Na Serevou kei Paradise Beverages. Rogoca na tu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mosoma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Vakabula tiko yani, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni noda live me baleta na noda sere vou ena bogi edaidai. Ei, J Cati Biu, malo, malo, malo bula yanu. Na vale vakasema tiko mai ena yakavi. Ko tu. Ei, bula vinaka Silia Mere, bula vinaka mai tau mai Savusavu. Sema toka mai kina ena bogi edaidai, sa vakabula raraba tiko yani vei keda, e. sega ni vunia. Ivakadei ni dodonu dina. Moce, noqu dau lomani, au loma yani. Au vakabula tiko yani ki vei Silia Mere, o Pene Yabati, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Texman, bula vinaka, Nadi ga qori. Ena Tadra Place, sa vakanuinui vinaka tu yani. Taito Rokobiau, mai Lomai, Nadroga, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Saliniata Momolevu, cola vinaka mai Yakuilau, mai Nadi. Nanumi tiko yani kina qori, kemudou ga qori, Vilikesa Volau, Peniasi Nasici kei kemuni ga, Saliniata Momolevu. Ena bogi vinaka nikua. Merlita Keneta, ni bula vinaka, mai Wainaloka, mai Ovalau. Dou bula vinaka mai Ovalau. Viti FM Serevou K Drive. Fiji's ready to drink vodka. Ia sa veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli ni sema toka mai ena biau livaliva ni sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Ena bogi nidai. Vakakina, veikidavaki tale yani vei kemuni na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM. Ena vuku ni live donumaki tu me baleta tiko na noda program qo, oya na Serevou kei Paradise with Bounty Strong, ena bogi vinaka nikua. Noda Serevou ena rua na bogi sa oti, na mai na matasere qo na Voqa ni Dela ni Digitoki, oya na Vakatutusa ni Lomaqu. Ia, rau sa mai digitaki tale ga o rau na rua na lewe ni vanua ko e rau mai qaqa ena vuku ni hamper e vakarautaka na kabani qo na Paradise Beverages, ena vuku ni gunu qo na Tribe. E va na medratou can, dua na music box, dua na singileti, dua na bucket hat. E a na veika kece e tiko loma ni hamper qo, kei na dua na nomu case qori, tokatoka i loma na Tribe. Ia, ena bogi vinaka nikua, noda Serevou, eda sa na mai rogoca tale ena bogi vinaka nikua, qo na ikarua ni sere keitou mai ciqoma mai vei iratou na matasere qo na Voqa ni Dela ni Digitoki. Oya na Bula ni Vakayayamo. Eda kila vinaka na bula ni vakayayamo, na noda tovolea meda saluma, se da vakayayamo voli, meda tovolea meda saluma e dua na bula me rawa ni kauti keda ki na dua na vanua vinaka, e? Ia, qo na kena sere ena bogi edaidai. Vakavinavinaka kece vei kemuni na dau ni vucu, dau ni bula sere, o ni dau vata mai qori veiliuliu kece ni veimatasere. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Nanuma tiko na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni vinaka. Nanuma tiko ga kina o koya na gauna qo e dau mai tavoci, vasikataki kina, mai vakaqavoutaki kina na nomuni sere kece ena veimatasere. Ni qai nanuma tiko na kabani qo na Paradise Beverages. Naba dua o koya, baleta ni dau tokona vakalevu o koya e dua na taledi ka dau beci voli tu ga. Ia, ena vuku ni nona veitokoni, e vakatakilai koya vakataki koya na program qo me baleta sara tiko ga na nodra bula kei na taledi era solia o ira na dau ni bula sere. Ia, sa da na rogoca mada yani na domodratou ni lolo na Voqa ni Dela ni Digitoki. Qo na noda sere vou ena bogi edaidai, Bula ni Vakayayamo. FM Serevou K Drive, Fiji's ready to drink vodka. Oya na noda Serevou ena bogi vinaka nikua. Ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e kamica qai kati, au vakabauta ni vuqa sara vei keda eda na taleitaka sara ga na sere ya. Da raica na draki ni bula ni vakawati e tu ena gauna qo, na drakidrakita ni bula eda lako curuma, tekivu yani, vakabibi vei keda na sa vakawati tiko. Tekivu yani, da sokota yani na wasa maravu, da qai sarava tu na drakidrakita ni bula e tu ena loma ni vuravura oqo. Ia, da vakayayamo tu ga me da rawa ni kunea kina na bula marau ena loma ni noda vuvale. Ia, na nodratou sere na Voqa ni Delai Dokidoki, Bula ni Vakayayamo. Toka tale ga qori ena YouTube, au na biuta tale tu yani e dua na kena ilavelave ena bogi vinaka nikua. Qai like-taka se subscribe ena page ni Voqa ni Delai Dokidoki, me vaka ni vuqa sara na sere vinaka era sa tiko kina ena gauna vinaka qo. Ena noda sere vou ena bogi nidai, vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni vinaka vei ira na dau ni vucu, rawa ni mai voqa voutaki tale kina e dua na sere vinaka sara ena bogi vinaka nikua. Au sa veinanumi tiko yani qori ki vei Osea Timaima, turaga levu, isa mai Waibasaga, dou bula vinaka, e. Mereseini Raseka, ni bula vinaka, vakakina Dipo Vorau, ni bula vinaka mai Lawaki, Lautoka. Ia, vakabula tale tiko yani qori vei Taxman, bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei kemudou ga na varogo Viti FM toka mai qori. Mai Nadi, o Taivi Live, Kabalavu, vinaka. Isa, vinaka vakalevu. Eps Vakadranu, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani mai Tau Maloto Malo, bula vinaka. Watching in Samoa. Oi, thank you, thank you for joining us this evening. Malo Pito, e. E, D Fanny Rayland, sere mai na vuvale Nubuni, mai Wailevu, mai Labasa, ena bogi nikua, e. Mere Saini Raseka, me nanumi na vuvale ni Venisoni, ena Bila Settlement mai Sigatoka. Vakakina mai Bila Levu Sigatoka, votai vei Venisoni, Mataiasi, Tevita kei Taniela, rau bula. Dou bula vinaka, e. Moevesi Ovolele, ni bula vinaka. Mai Delaivuna na Taveuni, Manu, Gebi, Kimi, e veinanumi tu ga ena Siale, ena Wararasa Farm, e. E, Dipo Vorau, totoka na sere, isa. Ka dina sara ga na sere. Vinaka vakalevu Silia Mere, ena bogi vinaka nikua. Lidia Babakubau, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani na vu ni qaravi tavi ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu ga yani qo ena loma ni koro e Mudu, koro Lomaiviti. Vakabibi vei ira kece sara lewe ni koro, vakatale kina ena nodra kumuni soli tiko ena siga ni mataka, vakabibi ga vei iratou na wasewase na Lalabi, e. Asenaca Dagunu, e, bula vinaka, ni bula vinaka, bula vinaka na wekaqu, isa. Me nanumi ga yani kina qori o ratou na itokani vakacakacaka vakanasi ni koro ena yanuyanu ko Matuku. Qai nanumi tale ga o ratou na nomu staff vakacakacaka, o vuniwai Ilai, staff nurse Waqabaca kei staff nurse Lepani, Lenian. Qai nanumi o ratou noqu vuvale, na Maralevu family. Qo ga o Asenaca Daugunu, Yaroi, Matuku, Lau, isa. Sa loloma bibi tu yani Naca. Bunataka, ni bula vinaka, mai Fulaga Street, mai Samabula, loloma bibi tu yani. Disau, ni bula vinaka mataqali, isa, vinaka vakalevu. Me qai nanumi ga yani kina qori kemudrau ga na dadabe toka ga qori, Ross kei Rogo Cake, ena BYSS compound, ena bogi nikua. Joe Tadra, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei Tutu Keli kei Tutu Kiti, Jope, Boso, Semi, Nauma, Samu, Sikeli, Manasa, Kenasi, sema sara tu mai Korosi ena bogi vinaka nikua, e. Vakakina vakabula tale tu vei Silia Mere, sa vinaka vakalevu. Kamica qai ka dina ga na Viti FM. Vika Qiolele Rasalasia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, madam, isa, madam. Vei kemudou ga na ilawalawa ni Tali qori, Lavenia Marama, Akanisi Vunitiko, Bui kei Radini, qasenivuli liu. O ratou ga na gang ni veiqaravi Tuirara Levu. Oi, yacova me ra lai qaravi iko tiko kina o Tuirara Levu. Tusili, tamai Cema kei qasenivuli liu. Ia, o iko i Radini, qasenivuli liu. Vakabula tu yani vei Nakanisi, ni bula vinaka, bula vinaka, vakaloloma tu yani vakabibi vei kemudou. Sera Luba, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou na staff ni TRI, Golf Links, o Rudy, Sera, Kuresa kei Vishal. Sa loloma bibi tu yani, e. Ei, Kavekini Vasuikoro, Naliva, veinanumi ga e Beimana District School Compound. Dou sa nanumi tu yani kina ena bogi nikua, e. Mackenzie Turagasau, ni bula vinaka mai Chinchilla, Queensland, ena bogi vinaka nikua. Logaifau Paul, ni bula vinaka, me nanumi yani vei Simeone, Metuia, Siromi, Manasa kei Devo, kei ira na cauravou kece ni Bucalevu, ko ra lau mai Savusavu, o Paula ga e veinanumi tu mai ena bogi edaidai. Serena Lewakini, ni bula vinaka mai Nawaqabena, mai Naitasiri, bula vinaka mataqali, a loloma bibi tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Vakabula tale vei Nimilote Ratudina, ni bula vinaka mai Davuilevu Housing, sa loloma bibi tu yani vei kemuni. Stino Tokona, e, gone bula, dou bula, bula vinaka. Isa. Kia, supu tu e sala na veika qori, gone. Vinaka ni natu vinaka tale tu, e. Hihi. Yeah, dou bula, dou bula, e. Sa na mai cava tale toka i keri na noda porokaramu oqo ni Rogo Sere Vou. Vinaka vakalevu Paradise with Bounty Strong ena bogi vinaka nikua.